No, sono livello 20. Scherzavo. Sono livello 20. Oh, ma è diventato in italiano. Non so che non ci gioco. Livello 24. Quello hippie. Madonna. No, io ho Deborah King. Tiffany, chi è Tiffany? Ah, Tiffany Cox. Eh, non aprile la uso. Sì, lo so. Ah, l'hanno fatto bello. Invece? Quanti... No, solo io te giocavo. Vai, invita. Aumenta la resistenza di tutte le armi di mischia. Prima di sferrapp e attacchi, prima l'arma si rompa. Aumenta la velocità del veicolo. Che dici, la metto che aumenta la velocità del veicolo? Sì, dai. Perché io sono già messo, però non c'ho più parole. Non mi dista... C'ho anche il coso della mazza. Mio di niente. Sto girato un so che non ci gioco questo gioco. Dai, via, vai. Vuoi vedere il nuovo Jason? Ma è viola il nuovo Jason. Ah. Ah Oh madonna Ah questo è Jason Ho capito Sì sì Beh comunque sì Io sono acceso Sono quello viola Anzi no questo Come si fa quello a parte 7 Ma che cazzo me ne frega qui Sì lo so La casa di Jason Eccoci ragazzi Siamo su venerdì 13 Venerdì 13 Vai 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 Venerdì 13 Venerdì 13 Comunque c'hai l'aria Ora mi sentirete urlare Perché io ho paura Yeah No ho più paura questo Però è un po' troppo Pile killer Facciamo Fa che sia la nuova mappa Dai Qui Subito ci dobbiamo Incontrare Sì Sì lo so Madonna mia Ah devo mettere pronto Metti pronto Madonna Dead Eh sì Però qua Troppo più Il rifugio di Ingins What the fuck Ma la pulita non si sente Cristiano Cristiano ti mettere Che ti puoi sentire Nella live Non ti senti Comunque l'aria Non è Non è Francesco Impossessione al party Si chiama Eh consenti sempre Dimmi quando lo metti Ok ci senti Oh madonna chi è Non so La stretta Ragazzi ora possiamo guardare Il culo Il culo Il culo What the fuck is happening Cristiano Ho trovato Dibido Mamma mia Non ho edificato pure Il movimento No il movimento Eh a parte pure l'estetica Benzina Bini mini Prendila Che combo Bini sta qua Prendila Però mi devi coprire Vieni Aspetta Non c'è Giù sopra Teremo andato Dobbiamo cercare Nei cassonetti Eh ma vieni Lo so C'è uno che fermo Ci abbiamo Jason Ciao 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 Sopravvissuto Ma L'altro tempo Thomas Tu ce l'hai Venerdì 13 Ah ecco Di Thomas Ecco Ok Ti invitiamo Oh questa è abbandonata Sì Io sono livello 22 Io sono livello 51 Voi? Ilaria Sì Ilaria mi raccomando Domani Vieni a scuola Che ti ammazzo Comunque Abbandoniamo Riabbandoniamo Mi ha invitato Mi senti Falti male E gioca Beh mi dice Cristo Ah sei Fai forse una live? Sì Un secondo Quanti in live? Cioè Ah due persone Ok No erano tre I primi Però Eh vabbè dai Vincenzo L'importante è che fai Se giocare la gente Sì appunto Mi piace sto fatto Che hanno messo in italiano Oh hai messo Consenti sempre Perché se no Non ti sento Che non fai vedere I tuoi critici Video che Ah mi c'è Debi Non fai E io sa che I personaggi Ora se gli shoppi 1.75 centesimi Vuoi usare Cioè Pesare Il costume T'ho massima Tu non puoi capire Come me l'hanno chiesto Un sacco di volte Sto gioco Eh perché merita È buono Ma dove stai Ma ma quanto è pro gamer 51 Oh 51 sei Madonna Vabbè io Ma io Vabbè ma io Ma io ora ero tipo livello 60 Solo che Dato che non ci gioco da un sacco Wow Io sono tipo livello 80 Dato che non ci gioco da un sacco Dom dom Vabbè abbassa un po' di volume Della musica anzi Oh la musica Cioè da un po' fastidio Perché non è che ti metti Tanto così paura Sì Sì è vero da fastidio Non è vero da molto fastidio A me magari a me Vuoi mettere paura Il killer O non c'è Che killer Devo la voce Oh suo perro Per avere quella voce Fa paura Ciao Tizia anonima Detto anche lui Sì c'è Cioè da tanti capi sei Sembri Iguale Quello nuovo Oh bella Sì Ehi Giorgi Ehi Giorgi Ecco la parchetta Prendila No Vabbè lo conoscete Sì Io me lo so visto Mi so visto Quasi nessuno Lo conosce Io mi son visto Tutto il film Io lo posso vedere Sì ma io mi son visto Tutto il film Con i sottotitoli In italiano Italiano Sì La paura Dove dice Il ticket No Ma quando Voglio spegnere Solo una parte Che basta Quando mangia Il braccio A Giorgi Bellissimo No La paura Unissimo Non ce l'ho visto In inglese Però lo volevo In italiano Sì ma infatti Non lo vedo Prima Comunque ho visto Delle clip italiane Spero che Sono tutte vere Sì Perché se Sten Sten Sì ma Tommaso Laghi un pochettino No All'altro Volere è tu Cioè No Io Non posso Guardare nessuno No ma È la tua voce Che all'improvviso Va Non posso mai laggare Che ho la 106 mega Non posso Vabbè E magari Dai Dai No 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 Comunque Io l'ho Già Visto Tre scettatori Sì La parte più paverosa Con voi Qual è La parte più paverosa È quando Vanno sotto Per me Per me La parte più paverosa Quando Sì Vuole prendere la barchetta Che Io ho un'ansia Per me Lei a me Lui sa stai soft Cristalletto Ma quant'è mai La prima quando Aspetta Aspetta Una volta La prima quando Maggia il braccio A Giorgio Poi La seconda Poi La seconda Stanno a mare E vede La sua faccia E la testa Madonna Che paura Raga Vi immaginate Di Di essere Voi volete Ho invitato Sì Io sì Ho invitato Carmi Ma basta Per chi è iniziata Oh Carmi È stato Il live Saluto Sì Stiamo giocando Venere di 13 Dopo ti invitiamo Venga poi No mi c'è Sta più bello Merda Perché lui Vi chiamo Vicino a che sto io Sto vicino a qualcuno Eh non lo so No ho sbagliato Io sto vicino Oh eccolo Grazie Ci troviamo in ogni momento Oh Stiamo Stai chiamando la polizia Subito Un po' più respiro Mappa Così possiamo trovare Thomas Sto Sì ma chiudiamo la porta Sì ma chiudiamo la porta Non c'è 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 Thomas homo Vicino a noi Eccolo Dove? Vicino a noi Eccolo Ma come Dove siete? Boh mi sono a fianco a te guarda che è questo oh c'è jason dove è? sta qua l'ho visto lo sapevo ho la pistola ho la pistola ma sei tu jason come sei tu jason 1, 2, 3 no merda no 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 troppo tardi aiuto ah vieni uno spray e vieni dei petardi wow sei tu questo? chi? questo si toccando no ne sei proprio sicuro? si non c'è il seggian di noi no allora allora so stai ancora all'altro vediamo un po' allora fammi leggere un po' di commenti allora vincenzo mi metti a parlare con una barbara d'urso vaffancula l'ha trovata troia i miei buoni figlioli oh che bello questo però posso dirti una cosa? eh perché tu dobbiamo essere un team merda dobbiamo vincere invece no grandi ho fatto la parte due perché ho l'ha messo casuale qui se ne stanno scappando l'importante è che avrò scisi che coglioni ah nabby si no no brand provare il coltellino togli il coltellino Oh, comunque la presa Oh, uno viene dato Che coglioni Prima dove sei morto? Non c'è se Tommy Jarvis Che culo Dai, veramente se Tommy Jarvis No, dai, sul cero se Tommy Sì, infatti Per te se lo saranno Per te se lo saranno Pezzo di merda Infame Per te se lo saranno Oh, ragazzi scusate se sono morto subito Sto parlando nei miei iscritti Però Infame Per te se lo saranno Pezzo di merda infame Per te se lo saranno Ma non te mi arredi? No Sssh Sssh Infame Per te se lo saranno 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 Le cazze da Halloween Che ogni partita che vinci Tira sia una cassa Che le caramelle E con queste caramelle Puoi comprare le chiavi Per aprire le cazze da Halloween O per prenderti degli oggetti No, bello Lo si dici più dai fogli No, bello Per te se lo saranno Nisham Nabbo Shish Ragava da prendere Ragazzi Ado prendere un attimo Da mangiare il caffè Non è qua Infame Perché ti viene Adesso stante il salame No Salame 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 Per te se lo saranno Per te se lo saranno Per te due Salame Salame Ma vuoi che te ne ci trepa Salame Tu sei solo un salame E' il fame Tu sei solo un salame E' il fame Tu sei solo un salame E' il fame E' che solo del salame E' il fame E' il fame Basta Sei morta Sei morta Amica Oh ma tu stai Diverendo un 50 51 Ma tu stai niente Dai ma che tipo di gioco Ma perché non ti metto il gioco Stai divendo quello che ha 4 No Ma che casuale Perchè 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 Ti divertenti Ok all set No Ma c'è un momento Tutti casuale Sì C'è un momento Con il Mi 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 ora se ti metti la mia data ti scrivi ah io bravo calma ti invitiamo va bene la mia la mia la mia la mia la mia ah si olè ci sono due ma pensare altre cose pensa che loro la possono uno di loro due profondi nella macchina e se vuoi scappare tanto di più il rumore come che coglione non è caduto in trappone l'acqua sta dentro il bagno c'è nascosto una cosa a sinistra che nabbo il aria e la tizia anonima quando giocherò io sentirete barbara d'ulso urlare con la testa che gira volevi volevo la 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 no ma non ci sei un figlio apposso dai mi dà carmina ma te sei pazzo fatelo dire mamma mia vabbè lo abbiamo vabbè lo scherzavo lo so l'ho fatto un po' ma questo è ok 8 su 8 ok dai riusciamo che l'abbandono sto scaricando una cosa per il gemmo vince vince vi omette casuardo vince no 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 Cristina sto scaricando una cosa per te per il gemmo dai amore dimmi la credo io la faccio io conosci molto ah Cristian una mia fan fan barramica oh comunque questa qua ha scritto Cristian non so chi tu sia ma vatti a fare una visita dal psicologo hai ragione dai Cri falla allora prima cosa non sono io allora non so che cosa sta ridendo è è la pefana è la pefana oddio Thomas basta Thomas ritorno a te non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è devi invitare ah ma almeno sei entrato Ma se non mi invitate Se non mi invitate Vabbè avvito io ho capito Io ho poco Che significa io ho poco? Non significa niente Grazie Perché casa non è che l'ha fatto? Non lo so Se no c'è scritto così Allora Tommasito Santa Maria Ciao Se sei nuovo mi raccomando iscriviti Se vuoi giocare con me dimmelo Che Su PS4 se non l'avevi capito Se vuoi giocare con me Basta che me lo dici Ora o dopo Dai avvio Partita rapida vero? Sì Guardi che lì andai è Thomas Da Veniamo subito in posto Se non ha sparito Thomas Veni c'è Sì Oddio Oh mio dio Io lì è Thomas Io ho xbox Dai Ma tutti xbox Dai What the fuck Non c'è di sicuro Suo xboxisti Ma Cristian che cosa hai detto? Una specie di razzista però per xbox No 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 Non capito Ma quando è nella live Le nostre voci si sentono A bassissima voce Non è vero Perché io sono proprio pro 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 Perché mi è proprio Perché mi è proprio Perché mi è proprio E' un pro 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 Mi sento il rimbombo della voce Io no Ho vincenzo Dimmi Tommasito Vincenzo sei un hub Grazie E' un nuovo iscritto Grazie Tommasito Ti chiamerò Tommaso Tommaso Eh Ma da quanto tempo hai che gioia il free day? Eeeh Lo so che sono pazzo Eeeh Da un anno Un anno Sì Eeeh Comunque raga Mi sa che a me C'è ancora quel bug Che rimaneva solo noi E infatti Eeeh Raga Dobbiamo abbandonare Perché mi fa un bug Che non posso giocare da solo Non metti nella live Non metti nella live però Per piacere Thomas ok Eeeh Thomas ma sei tu quello che stai scrivendo Nella live Thomas Sì Sì Oh raga Dobbiamo abbandonare Credo Vincino sono io Metteteci di abbandonare No mettete pronto Cosa pensano altri giocatori Qui d'altri Vabbè Vabbè C'è pronto No perché mi fa il bug Che Che non mi fa entrare nessuno Ma perché hai fatto il bug Thomas K Metti pronto Sì Detti Ma a me che non sono io a scrivere Cavolo Allora Non sono io a scrivere Raga la cosa più bella Sì No raga Che sto fatto che mi avvia Solo noi Sì Ma che Ma dopo Non c'è Perché Non abbiamo Sennò noi Ma Riuscirà la cosa Il cambiamento Allora Thomas dice che L'altro Thomas È un cretino Ma c'ha ragione Lo so che sei tu Ma dai Insultalo Sto cretino No dai Lascialo stare Sì Ma guarda Nella live Lo insulto io Quattro Dai ma In attesa di giocatori What the fuck What the fuck What the fuck C'è quanti scritti hai Quasi 60 Normale che Fa così Thomas Normalissima Non c'era Nemmeno fatta la speciale Con quanti scritti Vergognati Sì Vincenze Sì Thomas Sono io il più intelligente Del gruppo Diciamo No no Dai che solo noi No raga No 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 però ve l'ho detto No No raga Abbandona Se è così No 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 raga Abbandona Ve l'ho detto tre volte No Thomas Agri te No E poi so pure io Jason No No Oh no No Non so che meno io Che stai Non so che meno io Schemi Io Poi venire ai tuoi spettatori Ne vedete a fare Ne vuole far sbocciarmi Chi è che sta vicino a me Abbandoniamo raga No Dobbiamo abbandonare No raga Se continuiamo solo Ho detto Dobbiamo abbandonare raga E invitate voi Io abbandonato raga Io abbandonato Ciao Ilaria Buonanotte A domani Allora Chiudi fazione Ma poi non lo so Perché mi da sto bug Boh Perché sei micro Invita Invita tu Invita Cristian Allora Vincenzo è il più evidente del gruppo Io sono il più artistico Cristian è Non lo so Più cretino E Tommaso è il più stupido No No Thomas Thomas No Pazzo Pazzo E Tommaso E Tommaso è così Ma io sono più pro gamer Più drogato No pro gamer Ma io mi cerco di più Perché io conosco una raga Ditemi Ma no nel gioco Pazzo Coglione Lui è il pazzo Coglione E tu non ti sa Che cosa sei Io sono Quello che va al mcdonald Tutti i giorni È lui Cristian No Ma io sono il pazzo Perché ogni volta Comincio a piccare A casa Lui è il malandrino Picchia tutti Non c'è Poi ho fatto anche il disegno Che vedete Con il braccio a gogo L'hai fatto Come è venuto Sì Bene Io sono quello più pro gamer Dai avviate Avviate Io sono quello più pro raga Io sono quello più pro Giorno Io sono quello più pro Raga di gioco Allora di gioco È più più pro Ma se io Eh vabbè Pro no Pro però T'avviate Giusto cazzo Pro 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 Oh Oh raga Io so pro a questo gioco Sono più forte di voi Sono i più forti di voi Thomas Vai un po' a cagare Grazie Ma come sei gentile Che cosa? Io Grazie Prego Raga allora Facciamo una lista Un livello più alto O più basso Allora Io Thomas è il primo Voglio fare un secondo Finci C'è il terzo Il camion E' corto I'm so sorry Baby Io ti pari Mi chiedo Su rainbow Grif Allora Su rainbow Prima carne No Ma che Tu Dime io te Avevo prima io te Ma cosa? Su rainbow Su rainbow Sì Ah infatti Argento due Sì sì Non c'è diventato più forte Sì da ti Sì da ti Sì da ti Ai tuoi scritti Ai tuoi scritti Dopo E' andata C'è diventato più Sì Sì Ho zitto un attimo Che hai detto È diventato molto più forte Sì ma È argento due Ma che c'è No Massima di No Di più alto Ah più forte Ah sì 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 Gioco ancora Venerdi 13 Faccio un attimo Faccio le due Va bene Le due Però Thomas Allora Se continui a urlare O ti abbassi il volume O te le cambi Perché fanno veramente cagare Le due cuffie Scusami se te lo dico Ma è bene Ma raga ma che è sto bug Raga Ah no ecco Ah andate The Great Perché passi Mettiamo più Riccati No ti vi chiedo Vedete questo Sì vabbè Sì vabbè Sì vabbè Browndown Raga non importa Chi è Spero se cagli Come si sono Ma che c'è Mettete una mappa Quindi prego Chi li mette una mappa Vabbè Ecco la Raga Spero io e Jason Non so mettete Che sono io e Jason No Prigio c'è stato Ma io sarò ancora e Jason Non so mettete raga No ma dai Perché Non siamo pochi No Cosa vi chiedi No Facchini Non si trova Che nessuno Raga ma facchini La mappa Lo sto ancora Più bello di te Scherzo E' la più bella d'acqua Ma se te non ho mai anche mai visto C'è Ecco meglio che non lo viro Tu di chi Meglio non lo mi vedi Perché io sono carino e coccoloso Quando ero piccolo Pedo bia da piccolo E' lui Che cazzo li siete Che non sapete neanche chi è pedo bia Mi c'è Mi c'è Però veramente ci assomiglia a Mr. Binnu 2 Aiuto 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 Io metto questo loggio Perché se voglio la parlo Pagliantemente Io metto Io metto Mortadella Mortadella Ora Dopo Ora Io quando avevo 3-4 anni Mi parlavo Dove c'è la casa blu Ok Voto con Dio Mi piaceva paura A me l'albero azzurro Mi faceva paura Quel pupazzo A me Mi faceva E mi fa paura Oppure Raga Quello di Quello delle ober Che ti racconta Sabele la buonanotte Io il 19 C'era dove andare a vedere Ma io il 19 Non ci sto Che c'era lì Giovedì vengo a formia Giovedì vengo a formia Ah no Due giorni dopo Scusa Allora ce lo guardiamo Tutte Come ci facciamo Vedere Quello di Il 19 Voi a voi Non trovate Hanno cliccato Il video su YouTube Non c'è quella Publicità C'è quello Mancano 8 giorni Sì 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 Mi è uscita Ma questa è quella Di Ma chi cazzo È quella Che balla È tu Non sono io Sei tu E' un cento Jason No io sono Con il macete Ma non c'è tu Sei questo No è vero Anarchica Non è lui Ti ho detto che non ero io Ma come si vede Chi è Jason Con la 1 Con la 1 Touchpad Qua questo Stai Stai Non mi ricordo più Bella Dovamo giocare la benzina E la batteria Forse Ah no Non so Guarda la benzina Allora Mi devo aggiungarla qua Ok perfetto Non mettiamo in inglese Ok È fortissima Ma dai Abbiamo vinto Ma sempre Oh questa è la terza volta Abbiamo vinto raga Oh chissà Pure prima È vero C'è successo Sì Dai Vabbè A me l'abbiamo fatto Eh sì Però i miei scritti Vogliono vedere Come giocano No vogliono Non vogliono Vedere qua Non c'è Io sinceramente Ho già messo a scocciare Ma è normale È sempre bene Eh sì Ma io voglio giocare Non voglio Stai tre ore Non voglio elementarti eh Non so sardare Io mi lamento E sinceramente Vorrei andare sul DVD No no Adesso bene qua Vai mettiamo pronto Mettete la cassa di coso No No mi danno il copyright Fermo o ti muto Due sono le cose È bello che non c'è nemmeno una canzone Sì ce l'ha No non c'è nemmeno Sì Quando fa tipo nel 3L non è come detto io però si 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 suona tutta quanto tu ti mi suoni tole mt fanywise sing a song canzone da cantare eccezsi ma canzone Raga, avete visto le clip italiane? Sì, ma io già conosco il film, solo che l'ho visto in inglese, con i sottotitoli in italiano No, devi vedere le clip italiane, che schifo, sai cosa dice it? Non dice prendila, dice afferrala No, dice prendila No, nelle clip italiane dice afferrala Afferrala Ma vuoi dire? La metto ora No, in realtà dice prendila Appunto, ma questi scemi italiani hanno messo Guarda, zitto Dai, clip italiane, clip italiana, non film, clip italiana Capito? Clip italiana, dice afferrala Ma Raga, ma che è questo? Guarda come ballo Non c'è, è il tuo personaggio Non ho io Non sono io Sì, io devo andare a vedere qui Dai, io qui, io qui No, non quittare, no, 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 Cristian Ah Sì, sono io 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 No, io non l'ho venuta Molto a Cristian Ah, ok Ma non è per cattività Eh, no, Carmine, non comincia a me, t'acciri Ti giuro Oh, ragazzi, ho il lavoro della porca, l'elica Bella Eh, ma Carmine, ma gli dice tutto Perché Carmine, ma, senti Vedi, perché Mi fa stare io con Carmine Che fa sembra strunzata Che vuoi, oh? Che cosa fa? Deve devi mutare Ma lo muto anch'io Sennò ti, sono costretto a mutarti Invece, sono morto Come sei morto? Mi tengo a lui davanti Eh, vabbè Io sto vicino alla barca Oh, zio, c'è quella benzina, ti prego C'è quella benzina Sì, forse l'ho trovata, eh Forse Che scappiamo io e te Solo io e te Uh, due spray No, non l'ho trovata Vabbè, io sono morta, ciao, vincente Ma perché dici ciao, vincente? Non uscire È troppo tardi Eh, allora Carmine Aspetta No, non puoi Non puoi prima venire Poi te ne vai Vabbè, ah, ciao Andiamo pure a questo Thomas Non so Un sogno a quello Ma quello non è uscito Ka, ma sei ancora vivo Sì, sono riuscito a scappare Sì, sono che sei ancora del bastardo Abbiamo un suono a nab No, non uscire, Ka, non uscire Ok, non esco l'aspetta con me Ka, ka C'è, la tattica vincente? Eh, tattica Ho anche altra, altra cosa Vince, trova la benzina Oh, cazzo Tatticozza No Tatticozza, scappare Corri Correre Tatticozza, correre Io sono morto, tatticozza Correre Correre No, cri, però Non proprio a me T'ho deciso Sì Mi sono spazzolato Di già Qua è benza C'è una benzina C'è la benzina qua Eh, ma trovo la benzina C'ho Jason al culo Eh, vabbè C'è, cerca Almeno quando muori me lo dici Penzina No Penzina Do Trovata Trovata No, ma preso Preso Morto Eh, sì Cri Sì Tanto l'ho ucciso Non ti ha detto Ora sono morto Tanto l'ho ucciso Sì, sì Ma Carmine Ma gliel'hai detto Tu No, no Ok Ti ho visto Mentre scappare Mentre uccidere Carmine E lasciano un altro Allora Che guardi Tanto l'ho ucciso Guardo te Sì, sono Tommy Sono Tommy Jarvis Oh, dio La benzina si trova Alla casa In nostro testo Ok Cri, mi tocca Rimutarti È Tommy Jarvis Dove sei? Tu cerca la benzina È in vostra A destra A destra A destra Sì, ma tu dove stai? Eh, sono vicino alla barca Carmine Ah, stai là Stai nell'hotel Che c'è? Non c'è No, niente Stai nell'hotel Oh, stai nell'hotel Tu, dove stai tu? Io sono Alla Casa A In In basso a sinistra Alla Quella a destra Ah, sì L'ho vista Vicino alla macchina Diciamolo No, no Vicino alla macchina In basso Raggiungimi Eh, ma tu mi devi raggiungere Non posso raggiungerti io Eh, vabbè Allora io me ne scappo da solo Dai, ho il fucile Ce ne scappiamo insieme Vieni alla barca Allora Vieni alla barca Vieni alla barca Vieni mi incontro E non posso Giusto il jazz Vabbè Sto arrivando Sto vicino all'hotel Vieni a te la mano Vieni vicino alla barca Cioè, vieni alla barca Sì, sto arrivando Dai, si può partire Sto vicino alla macchina Tu? Vai vicino alla barca Ah, ma tu Dai, allora Vieni mi incontro Dai, siamo vicini Vai dietro Non posso Io c'è Jason Allora Se Jason sta vicino alla barca Ok Sei andato? Sta vicino alla barca Sta vicino alla barca Lo vedo io con la mappa Non puoi dire che c'è Jason Quando vieni da me C'è Jason Non c'è Dove? Da lui Ma lui sta da Jason? No, no Jason non sta in seguenza Quello con la manetta nera Che è lui, Thomas Non mi stai seguendo Sto arrivando comunque Sì, sto in seguenza Non mi stai seguendo Zitto Per far credere a Christian Perché lo tengo smutato? Eh, ah Sto avvicino a te Se tu questo No, no Vieni alla barca Ci stavo la benzina Sto mettendo l'elica Ho messo l'elica, zio Ok Sto andando a prendere la benzina Dov'è? Dov'è la benzina? Dov'è la benza? In basso a destra In basso a destra Ah, ok Sto arrivando Anch'io Carmine Non dire niente a Christian Ok Andiamo ai fide? Ok Chismicolo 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 Nessuno Nessuno Allettino Oh, ragazzi Mi sono staccato al culo Eh Lo dico Ah no, ma non è assurro Non c'è detto che puoi uscire senza che ti fa Ora io sono la casa gialla Venitemi in fondo Ma vinci, non sto sotto a letto Vabbè, vinci, è vero che tu non stai sotto a letto No, non sto sotto a letto Dove stai? Smuto un attimo Non c'è c'è di Qui non sto sotto a letto Se stai sotto a letto Fai l'attacco Vedi se stai sotto a letto Oh L'hotel Qui c'è la batteria Sì, sì C'è la batteria qua Ma io non ti vedo nella casa gialla, scusami Beh, senti, oh sei coglione, fattelo dire Che nella casa gialla, nella mappa, ne son due L'hotel Due hotel Oh, sei deficiente Non capisci Eh, quello in alto Ma stai vicino alla barca, senti Perdonami No, non sto vicino alla barca Io non scappo con la barca Ah, già uno sta... Due stanno scappando la barca Oh, ha la barca, c'è uno alla barca Merda Cristiana si restano due alla barca Vuoi la barca Corri Merda Stanno scappando La barca Kree, corri, stanno scappando la barca Kree Non è la barca Kree, stanno scappando la barca Qui stanno scappando, attento Dai, prendili Sei tu questo vicino a me No Questo qua Mi fermati? Questa è una ripartita Questa è una ripartita Ma dove stai? Eh, sto arrivando Ah, ecco, ti vedo Questa è una ripartita Allora, attento Oh, aspettami Mi aspetti Sto arrivando da te Non vedi che sto venendo Ah, no Sei tu? A fondo la barca Sto venendo in contro Ecco Oh, Cristiana è ammazzata da tutte e due Bellagri Credito Vincenzo è bella di Sto arrivando, sto arrivando Sto arrivando Dai, su, vieni Sono io Mancano uno Due, tre Quattro Vieni Corri Corri C'è una brutta persona Gio, non ho stamina Ci cerco di coprire, ma Vengo No, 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 no Andiamo insieme Recupera Sì, ma recupera Vieni, ora Corri, corri Che vi faccio con gli altri Ogri Uno sta vicino al barca No, fermo, fermo Fermo Ah, no, c'è nessuno vicino al barca No, Thomas Thomas E uno sta sotto a vetta Della hotel E uno sotto a vetta Della hotel No, Thomas Che sto scappando qui Thomas Che? Sei morto Sì, sono morto Sì, ma Thomas Sai che ti volevo dire, Thomas? Cosa? Ti volevo dire Guarda, se noi Andavamo Io e te Però Noi sai dove dovevamo andare, Thomas? Dove? Prima a piedi Che stavamo lontani dalla barca E per nuotare ci vuole tanto Meno male che eri pro, eh Questo gioco Non tutti possiamo essere saldi sempre Madonna, mi sa aiuto Sì, lascialo stare, Grin È già morta una morte Una volta Sì, mi sa da Di questo non scappo con la barca Lascialo stare No, no, dì Lascia stare Non fa niente Non fa niente Se lo uccidi Lo uccidio Ma te l'ho detto però Andiamo a piedi Che era lontano No, andiamo dalla Dal mare Eh no, ma se me lo dicevi prima Ma penso che lo sapevi Penso che hai la mappa No Poi se se Tu me lo devi dire sempre Me lo devi dire sempre Cosa vuoi fare K Ma quanti cazzo di coltellini c'ho Questa Vedete che fatto Questa Giorno di me Chris è andando Dopo la foresta Ora sta nella strada Ora Chris è fermata Pugno e scamino Ora sta Alla fine della mappa A sinistra Alla fine della mappa Che mi sento che sta vicino Con la golometta nera Eccolo Te ne mancano due Anzi no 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 Sì Sì Dove Quattro minuti Quattro minuti No Prova Vincenzo Che vuoi che fa Ma come fatto Ma se Dichilo Sì Sì Si sta pure Vincenzo Merda Ma come fatto Che fa Vincenzo Uh si sta pure Questa C'è C'è Lett Vincenzo Scappa Esci dalla finestra Tre minuti Vincenzo L'unica Tosperanza Letto Vincenzo Maledetto Io l'ho detto No no L'ho mutata Ma l'ho paura Dai grande Vincenzo Scappato Allora Vincenzo Si è scappato Vincenzo Si è scappato L'altro Sottilletto Ehm Vicino A una valigia verde A destra Sì A destra Chi è a destra Dietro di te Di colore Dove è rotto Dietro di te Dietro di te Dietro di te E' attento No No Si sta scappando Oh Ok Ora si è fermato A prendere stamina Ehm Ebbene Ma si possa dire dove Nei boschi Sei andato Nei boschi No La polizia G non c'è Non ti posso dire dove sta scappato Però la polizia non c'è Con le grosse Carmine mutalo un attimo Non c'è Non uscire Entra E Carmine fallo andare dall'altra parte Dall'altra parte apposta Non c'è andato Oh ca Fallo andare dall'altra parte apposta Della mappa No dove sta la barca Nelle L'altri due case E cercolo di farlo andare là Di Thomas Di Thomas Si è andato nel hotel Però non so quali di due Si è andato nell'hotel Si Ha detto Thomas Ma è bello che poi Che viene a vedere la live Ci scopre Thomas Ma fa quando anche Anche tu quando si è gestito Non mi ha fatti i fatti Dobbiamo Cioè Dobbiamo Aiuterare Ma è nascosto Un armadio Della casa piccola Ma in basso E non ci credo E non mi chiede Tanto manca un minuto Quindi Mi puoi avere pure It worked It actually worked Sì Bello troll Ah che bel troll Che stavano nel letto Di Vicente Che ci ha creduto No no Il bello è che stavano nel letto Dietro di quello L'ho ammazzato Dove avevo detto Grazie ragazzi Lo so Che è rimasto solo io Crivi comunque bravo Mi guardo benissimo Crivi Bravo Crivi Veramente Se io non avevo il fucile Crivi siamo ammazzati Crivi Vadoo raga Io mi so divertito Allora ho fatto un sacco Di punti Crivi No io no Basta cambio Cosa cambi Il gioco E io Ma che sta Cristian Ma Dì a Cristian Che mi smuta Crivi Smuta Crivi Crivi Bravo Grazie Oh mo Se Carmine rimane E noi Non siamo nessuno di noi Dei killer Facciamo una partitona Tutti insieme Che caccia Che caccia Che caccia Che caccia Non avevo il fucile Ero morto Eh lo so Cosa Se non avevo il fucile Ero morto No Ho abbandonato No no raga Ho abbandonato Abbandonate Cambio gioco io Ragazzi La live Finisce qui Mi raccomando Iscrivetevi Lasciate un mi piace E come al solito A domani